ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, anŭn mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai mơtă mơtăn lơ̆m thâo brơi tar ƀar lŏn ala thâo ƀuh klă kơ bruă kơ tơlơi hơdip ƀing phung roh hăng ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai ta ƀuh hiư̆m pă ayŏng adơi ƀuôn sang, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng ƀing kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng ñu huĭ pơmă yơh ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čư̆ Thái Lan, lĕ wơ̆t čar tač rơngiao. Anŭn anai kơnơ̆ng ka ƀu lĕ ôh 10 čô, kơnơ̆ng ha čô Y Quynh Ƀuôn Dăp, laih dơ̆ng ñu rŭng lơmơh tar ƀar lŏn ala, laih ñu tuh prăk tơm tỉ đô la kơ tơlơi kiăng mă đuaĭ lĕ bia đuaĭ ƀing mơnuih tị nạn dŏ čư̆ anih Thái Lan. Yua anŭn yua hơget tơlơi yôm phăn ñu bia kơ lĕ ñu huĭ abih bang ană ƀuôn sang Dêga ta mơđung mơdah đĭ kơ tơlơi soh sat, tơlơi ñu mơdjai, tơlơi ñu prai ană čar kơmar ta mơ̆ng thŭn hlâo truh anai tơm rơbăn tơm rơbâo laih. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi hmâo pơdơi rai mông ôh. Mơdah đĭ mơđung đĭ tơlơi sat, tơlơi ƀai, tơlơi mưč, tơlơi ƀrưh kơ Yuan mĕt wa. Yua dah hơget lĕ, yua dah lĕ abih bang mơi đuaĭ pơ anai lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mơdrŏng, mơi đuaĭ yua kiăng tơlơi mơak ôh, mơi đuaĭ lĕ kiăng mơdah tơlơi soh Yuan, laih dơ̆ng kiăng tơpul mă bruă ƀuôn hơkŭm Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih mơdah brơi, brơi kơđi pô mă bruă, laih dơ̆ng ƀing pô phat kơđi, tlaih brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta hăng Yuan. Anŭn tơlơi Yuan anai lĕ ñu ƀuh laih kơ tơlơi anai hơdră anai hiư̆m pă. Ñu tuh prăk laih dơ̆ng chịu tơlơi pơluč khung djuai ñu, laih dơ̆ng kiăng tui sem ĕp lăng ană čar kơmar ta Dêga dŏ anih čư̆ Thái Lan, lĕ wơ̆t ta čar tač rơngiao, lu bruă pơkŏn ană ƀuôn sang Dêga ta ră anai lĕ ñu dŏ kuang dar sem lăng. Anŭn mĕt wa. Anŭn mông anai hlâo kơ mơi kiăng ră ruai brơi sem lăng biă tơlơi video mơi mă mơ̆ng đài RFA kơ tơlơi mơdah ră ruai anai. Phát ngôn nhân Bộ Ngoại giao Việt Nam, bà Phạm Thu Hằng, tại cuộc họp báo vào chiều ngày 17 tháng 10 ở Hà Nội cho biết, cơ quan chức năng Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với phía Thái Lan để xử lý vụ việc của nhà hoạt động người dân tộc thiểu số Y Quynh Đáp. Trả lời truyền thông về trường hợp của ông Y Quynh Đáp, bà Phạm Thu Hằng cho rằng ông này đã trực tiếp tuyển mộ, kích động và chỉ đạo trực tiếp vụ khủng bố vào ngày 11 tháng 6 năm 2023 tại tỉnh Đắk Lắk. Ông Y Quynh Đáp bị kết án vắng mặt 10 năm tù với cáo buộc tội khủng bố trong vụ tấn công đó. Tuy nhiên, ông Y Quynh Đáp đã bác bỏ cáo buộc đối với ông như thế. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi ră ruai ih ƀuh laih kơ ră ruai anai, tui Hà Nội, nhà hoạt động Y Quynh Ƀuôn Đáp, Việt Nam yêu cầu kiăng dẫn độ Y Quynh Ƀuôn Đáp glaĭ pơ anih Việt Nam. Yua anŭn tơdah ñu brơi glaĭ Y Quynh Ƀuôn Đáp glaĭ Việt Nam, hơget tŭ yua kơ tơ ñu. Anŭn ñu pơmĭn tŭ mlŭk kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ hiư̆m hơčâo Y Quynh đôč hă, thâo krŭ hă, ih ƀuh yơh. Y Quynh ñu mă pơlŭm mơnuih pơkŏn, tui pơ Thái anai hă mă hơnai lĕ ƀuh tơm rơbâo kŏ mơnuih, anai yơh. Laih pơ Mi tơm rơbăn kŏ mơnuih. Hiư̆m pă lĕ tui mơ̆ ñu mă. Ƀu djơ̆ hơčâo Y Quynh Ƀuôn Đáp ôh thâo pơhiăp. Ƀu djơ̆ hơčâo Jrai New Free ôh thâo hiăp. Lu lu ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta thâo pơhiăp. Anŭn tơlơi ñu đe dọa kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ ta anăm huĭ ôh mĕt wa. Abih bang bruă ñu hiăp đôč, ñu ƀu dưi ngă sa mơta lơkŭt ôh. Yua dah ta mă bruă lĕ ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn. Ta nao prai pô dih prai pô anai, ta nao hăng lŏn ala tơlơi gêh gal kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ ră ruai anai, brơi ta sem lăng, lĕ abih bang bruă hơdră, kơnuk kơna Yuan ñu ƀơi lŏn ñu rơbat. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui, mơi hmâo pơdơi rai mông ôh. Laih dơ̆ng mơi mơit ră, laih dơ̆ng mơi mơđung tơlơi video, wơ̆t gah Facebook, ƀôdah gah YouTube, laih dơ̆ng gah TikTok, gah Telegram, mơi mơdah abih bang. Yua hơget mơi mơdah kiăng lŏm sĕ anŭn, yua dah mơi mơdah lĕ tơlơi pơhing lu mơnuih truyền thông thế giới arăng thâo kơ tơlơi lŏn ala, ană čư̆ čan, čar kơmar ta dŏ čŏk hia ră anai. Anŭn ƀing Yuan ñu pô hơnai anai rŭng mơ̆ kơ tơlơi ană ƀuôn sang Dêga ta mơhing. Mơdah đĭ wơ̆t gah TikTok, ƀôdah gah Telegram, ƀôdah gah Facebook. Lu kơ tơlơi YouTube. Anŭn ñu hiăp mă ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ gih kiăng hmư̆ tơlơi pơhing tui Jrai New Free, Dak Lak News. Gih kiăng hmư̆, yua hơget gih ƀu hmư̆ ôh truyền thông tơlơi pơhing kơ anih lŏn čar pô. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn tơlơi pơhing lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng hmư̆, hmư̆ pô dih tŭ, hmư̆ pô dih tŭ. Bơ tơdah ƀing ih ƀuh kơ soh tơ ih mă. Bơ điện thoại ƀing ñu mơ̆n kơ anai. Anai yơh. Truyền thông tơ ñu mơ̆ pŏk. Bơ ƀu brơi ană ƀuôn sang ñu dưi mơ̆. Ƀu brơi ană ƀuôn sang lăng. Anŭn tơlơi anŭn kơmơi yơh tơlơi ră ruai mĕt wa ƀuôn sang ah, kơ tơlơi mơthưn anai. Yua dah abih bang bruă lĕ mơi dŏ anih ataih anai lĕ ƀôn kơpui. Mơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Lĕ mđung mdah đĭ kơ tơlơi tŭm klŭm kơ ană ƀôn sang Dega ta brơi ƀuh klă ră anai. Anŭn anai ƀơi ƀuh ră anai lĕ Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng kơ tơlơi ră ruai. Tơlơi gêh găl ñu lĕ, mơi či brơi ƀing pôl mă bruă. Mơi či brơi tơpul mă bruă laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna tui sem lăng laih trŭn mă bruă kiăng brơi glaĭ Y Quynh Bdap glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh tơlơi arăng tơdah arăng hmư̆ tơ ñu, laih dơ̆ng arăng gưt tơ ñu Y Quynh Bdap năng mơ̆ ñu nao mă mơji. Yua dah Y Quynh Bdap lĕ jing mơnuih Liên Quốc, mơnuih UN. Ƀu tơdah soh, nguyên nhân lý do tơdah hmâo apui mơ̆ pă, hmâo sat. Anŭn arăng tŭ yêu cầu chính phủ Việt Nam hơnai lĕ Phạm Minh Chính, ông Tô Lâm brơi giải thích đầu đuôi kơ tơlơi akŏ. Nguyên nhân lý do từ đâu có kơ tơlơi vụ nổ 11 tháng 6 vừa qua 2023. Mơ̆ng pă kơbiă. Tŭ thâo khăng khăng ñu lĕ ană ƀôn sang người Thượng. Kơ tơlơi mơ̆ng tơña anŭn lĕ, yua tơlơi yap mă tơlơi khủng bố. Ƀu khủng bố nguyên nhân ti đâu. Anŭn ñu ƀu lĕ ôh kơ tơlơi lŏn ala, ñu kăn lĕ lơ̆m mơ̆ kơ tơlơi tlĕ dŏp, ƀôdah ñu kăn pơdah lơ̆m mơ̆ kơ tơlơi soh sat ană ƀôn sang. Ƀu yơh. Chính thức ƀing ñu thâo ƀuh tơlơi soh ană ƀôn sang, ƀôn sang Dega ta lĕ thâo hmâo tơlơi soh ôh. Ơ ƀu yơh. Yua anŭn ñu pơdŏp hĭ ƀuh ñu lĕ kơ anăm djai sat lăm djai mơnuih yơh. Yua hơget mơ̆ng anŭn lĕ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ƀu ngă ôh, arăng ngă kơ dua boh anih trụ sở anŭn. Anŭn yơh. Yua anŭn ră anai lĕ ñu dŏ rŭng, ñu dŏ thâo dŏ ĕp mơneč kơ hơdră kiăng tŭm hơdră hiư̆m pă ñu tui. Pơhiăp laih găl ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih djơ̆ hăng tơlơi pioh, tơlơi soh ană čar kơmar ta. Samơ̆ ñu dŏ kơsem lăng tui lăng ră anai ñu lăng ană čar kơmar ta, ta ƀuh tơlơi soh či. Lŏn ala ta ñu mă mơ̆n anai, ñu tuh ia ƀu brŭ sa ia mơtă kơ anih Dak Lak ñu mă mơ̆n anai, ñu soh mơ̆n anai. Laih čăm ƀing ană plơi pla ta, laih mă lŏn sang, mă lŏn hma. Ơ ƀu. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua yang ƀôn sang ah, plơi pla. Ta ƀuh, ñu ƀu thâo nơ̆ng ngă ôh. Anŭn ñu kơ khăng khăng pơhiăp tơlơi từ chối hĭ ta người dân bản địa anai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi từ chối hĭ ta mơnuih. Kơ tơlơi lĕ arăng lĕ ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh, tơ ñu lĕ mơnuih khủng bố, ơ ƀu yơh. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala anai arăng thâo ană ƀôn sang ta. Tơlơi khủng bố mơ̆ng pă kơbiă. Ƀu tơdah khủng bố hiư̆m pă ƀơi phao kơtuang ñu. Ƀu ană ƀôn sang Dega ta hơpŏh pơ̆t anai thâo kral lơ̆m mơ̆. Ƀu djơ̆ hơčâo ñu Yuan anai dŏ, lu laih mơnuih dŏ, Prăng dŏ ta mơ̆, Mi dŏ ta, arăng thâo laih tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hơdip hăng tơlơi kơpă đôč. Ta hơdip mơ̆ng ngă hma. Hơdip hăng hyu, đăm bua lua pơnah đôč. Samơ̆ hiư̆m pă Yuan trŭn yơh. Lŏn ih ñu mă hĭ, jĕ dlai ih ñu čŏk hĭ, pơtâo ih ñu sĭ hĭ, čuah ih ñu ƀor hĭ, čroh hnoh ih ñu pư̆ hĭ. Ih ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ, či ƀơi tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Yua anŭn mĕt wa khua mduôn ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah anai. Brơi tơ ih sem lăng, ră klă, ƀuh klă, kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega tŭ čang rơmang, lŏn ala ta pô. Yua anŭn Yuan ñu rŭng pơmă yơh tui lĕ Y Quynh Bdap, kơ tơlơi ñu mă anai, hăng hiư̆m pă ñu kiăng biă kơ lĕ Y Quynh Bdap kơ̆t tŭ yua tơ ñu. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ hơdră Yuan pia xử lý về tình huống kơ bruă nhân quyền, laih dơ̆ng người dân tộc tự quyết, quyền tự quyết người bản địa anai. Anŭn mĕt wa. Anŭn ƀiă, Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng tơlơi yet lĕ anai. Brơi ih hmư̆ lĕ dơ̆ng tơlơi yet lĕ ƀiă. Biết, cơ quan chức năng Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với phía Thái Lan để xử lý vụ việc của nhà hoạt động người dân tộc thiểu số Y Quynh Bdap. Ơ, mơi yơh. Yua anŭn ñu hoạt động kiăng tơlơi trŭn hă anai lĕ ta ƀuh laih. Kơnuk kơna Việt Nam ñu trŭn laih ƀơi anih Bangkok. Laih dơ̆ng ñu či trưng ñu ru yua tăm ƀing luật, mục sư, ƀing ñu, laih dơ̆ng ƀing ñu ruah laih. Kiăng rơtuh tôm, kiăng plư kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Laih dơ̆ng kiăng mă bruă kơnuk kơna čar Thái, kiăng hiư̆m pă tui biă kơ lĕ Y Quynh Bdap pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn Jrai New Free bơni čih tơlơi yet lĕ, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ih sem lăng. Mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi tŭm klŭm lŏn ala kơ kơnuk kơna Yuan ñu rŭng hăng ană ƀôn sang Dega ta tơbiă mơ̆ng anih ayŏng adơi ƀôn sang ta pơkơdơ̆ng đĭ kơ tơlơi lơ 11 blan 6 thŭn 2023 kơ tơlơi lŏn ala kiăng kơ kơ kual hơjăn. Bơni ƀôn sang khăp.